Umhlaba ngewakhe nekugcwala kwawo emalangeni enkhatimulo. Oh yes. Angenda noma yini. Yes, Lord. Umhlaba ngewakhe nanekugcwala kwawo emalangeni enkhatimulo angenda noma yini. Kunjalo bo. Umhlaba ungewakhe. Oh. Nanekugcwala kwawo, ey, emalangeni enkhatimulo Jesu angenda noma yini. Incwadi yaJohane sahluko 11 livesi Hey. lika 4 kuya ku 5, egameni lika Jesu. Jesu nakakuva loko wathi, "Lokugula akusiko kwekufa, kepha kungenxa yenkhatimulo yaNkulunkulu, kuze iNdvodzana yaNkulunkulu idvunyiswe ngako." John 11:22. Kepha ngiyati kutsi nanyalo uNkulunkulu angakunika noma yini ongayicela kuye. Umhlaba ngewakhe nanekugcwala kwawo emalangeni enkhatimulo yena angenda noma yini. Don't doubt him. Engani umhlaba ngewakhe Jesu nanekugcwala kwawo emalangeni enkhatimulo lo Jesu angenda noma yini. Ema Word of Faith, nikhona yini lamhla ekuseni? Yeah. Ukhona yini lo mvako lomhlabeleli ngidokwehla ngihlale phasi nami? Ngicela kwengcisa simemethelo, ungajabhi, ungesabi, lo mhlaba lo usenabelo setinyawo takhe, lizulu lilikhaya lakhe, leli thempeli lesihleli kulo umphetho wesembatho sakhe ugqwelela ngekhathi. Angenda noma yini. Umhlaba ngewakho Jesu nanekugcwala kwawo, Somandla. Emalangeni enkhatimulo angenda noma yini. Umhlaba ngewakhe. Umhlaba ngewakhe nokugcwala kwawo emalangeni enkhatimulo. Jesu yena yedwa. Angenda noma yini. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, sikhona siyaphila. Uzamile kona kusenta tintfo kule weekend. Sakhumbula ukuthi emalangeni enkhatimulo yelomkhosi siseva uNkulunkulu ongenta noma ngabe yini. From kuphela kwelwayini to kuvuswa kwaboLazaro. For kuphela kwemophi umphethwe sembatho sakho ucedza nje umopho wemfati wa 12 years. Bekuyini lokulobhekene nako wena egameni lika Jesu? Uthi ke nakabhala umuntu we Message version athi, "This death is not fatal." I-Amplified ithi, "This death will not, I mean, this sickness will not end in death." Athi labaningi bathi, "Does not lead to death." I-Maxwell Leadership Bible ithi, "Not unto death." Uthi lomunye, "This sickness will become an occasion." Ake ngihlale phasi ngijabule. The challenge that we are going through, vuma, so that before the end of the day that we are going through becomes an occasion. Kusetawukwatiwa endzaweni yangakini ukuthi wake kwaba nesimo. It has now become an occasion. Who would have thought ukuthi kufa kwaLazaro kuyawufika Jesu akhomande ukuthi kususwe litshe emgedzeni welithuna lakhe, bese kuba nebantu labaningi labataba bofakazi balezi zinto? But udzinga kuvuma ukuthi ake ngihlala hlale kulento. Uthi lo mbhali, it will become an occasion where some people will stand and say, "We know her then, we know her now. We know him then, we know him, we saw him then, we see him now." Nembala ukhona uNkulunkulu, and emalangeni enkhatimulo kuwo wona lama end times, my God and my King and my Messiah, my Redeemer, my Comforter, my Compass, angenda noma ngabe yini. That rejection we are going through is not unto death, but it will become an occasion. Kuyawuthiwa kunemcimbi wemuntu lohleli kuNkulunkulu, uNkulunkulu wasowuguqula tonke tikeyi. Sihlaliswe yini babelukhele? Sihlaliswe kwati ukuthi yena yedwa declares the end from the beginning. Uyasati lesimo lobhekene naso. Bavumele bakuyekele lokugula lokuphethe, kungeke kuze kukubulala. We are not trying, however, to suggest that konke kugula lesenga kuko ngilokuvunyelwe nguNkulunkulu. Lokunye kugula lesibhekene nako ngilesitilandzele kona thine ngematinyawo tethu nangemehlo ethu, but lokhu kwaLazaro nalokulethwe sitha kungeke kuze kubulale. It is not unto death. It will one day become an occasion. Lokusho ukuthi akusiko konke kugula bazalwane lokuyimistake. Lokunye kugula ku deliberately done, deliberately designed. Lokunye kugula ku intentional, endoda kuthunyelwe kuwe intentionally so that ekugcineni kwako konke kona lokugula kugcubeke kube occasion. Ukhuluma lamagama umpostoli Paul in the book of Second Corinthians, if my memory serves me right, uthi ngangingahle ngitichayise. Hayi, lifunze manshiba Second Corinthians kunang Second Corinthians, what is it, 10 yini? But ku verse 7 manje ngifuna silifunze. Uthi bengingahle ngitichayise ngu First Corinthians 12 verse 7. Uthi bengingahle ngitichayise ngaletembulo leNkulunkulu abenginika tona, ngase ngihlatshwa ngelinyeva khona ngingenawuthi chayisa, ngingenawuthi shaya sifuba kuthi tintfo tingihambela kahle. So some things, some problems that we go through are deliberate and are intentional. Kukhona into lato yenda lakithi. 12:7 First Corinthians. Are you reading, my son? Bengingahle ngikhukhumete kakhulu ngenxa yetembulo. Bengingahle ngitikhukhumete kakhulu ngenxa yetambulo. Kunendwe baba Mathebula leNkulunkulu ayiletha kukuphumphumta. nje kancane. Kuna pause, kuna stop etintweni tonke. Lento ayikasho ukuthi stop, ithi pause. Ngoba bengingahle ngithi khukhumete ngenxa yetambulo uNkulunkulu abenginiketa tona. Kwaseke. Ngakho-ke kwabekwa linyeva enyameni yami. Enakasho ukuthi labekwa ngibani. Ngicela uunderstand ukuthi what we are going through is not personal. Inkinga yakho khona abantu loso khona kukhona tinkinga lesenga kuto bese si-attacha i-name tag sisiloku ke ngukhozelwe ngibani. Uyabona ke lokhu ngilaba awu kodwa Jesu, awu kodwa Jesu. Fundza wena shiba mani. Ingelosi yaSathane yangihlaba. Nayo ke ingilozi yaSathane yangihlaba, uthi kwathunyelwa linyeva. Nabo ungagcina lapho bowungasisanganela, so uyaqhubeka futhi Paulo uthi ake nginikhumbule ingilozi yaSathane yathumela ini linyeva so that I could pause, not stop Ngobile, but pause. Qhubeka. Ingelosi yaSathane yangihlaba. Khona ngiyakhathi kakhulu. Kwathi manje kwaba ngemahlandla. Hawu ye Jehova, thina nani siyayathi solution yokuthi nakwendekile ngahlatshwa linyeva, I am going to run to my father. Uthi Paul, it's okay yena mfundo, gijima, tell him your prayers, please give him your unedited prayers, those ugly prayers, those words washo njengoba njalo. Uthi three times I prayed, but the thorn was not removed. Three times athandaza uNkulunkulu lake ambona amsinzise ekubhanjabulweni. Three times Paul athandaza uNkulunkulu lake ambona amseva emikhunjini nakudodo. Uthi ngathandaza kathathu, lokukhomba ukuthi don't give up. Uyekela njani wena kungakalungi? After having prayed three times, kwendekani? Phendvula uNkulunkulu wathi Kodwa inkosi yathi kimi, umusa wami ukwanele wena, ngobe amandla ami abonakalisa aphelele ebuthakathakeni. Ngakho-ke ngitawutigabatisa kakhulu ngebuthakathaka bami. Lokukhomba ukuthi Amandla aKristu atewuhlala kimi. Lobuthakathaka lesengca kubo bungeke kusibulale. The challenges that we go through, no, they are not unto death. The hatred that we are experiencing around you, lokuzondwa nguwonke muntu, is not unto death. Kungeke kukubulale. Chubeka nje ukhale uhlaba inyanza leyo, uthi lomnye makutolo nzambama yahlatshwa inyanza leyo uNkulunkulu. Chubeka nje uhlaba inyanza leyo uNkulunkulu wakho, ngalelinye ilanga utakuphendula ngegama lika Jesu. 18 miles away from Bethany, Jesus azange asaye asevile ukuthi your friend Lazarus is sick. Wakhuluma amagama wathi the sickness is not unto death, the sickness is not fatal. Wakwamkhanza umuntu esibhedlela yemake Mthethwa admithiwe, but unesmile ebusweni bakhe, beku-understand ukuthi this sickness is not unto death. Have you ever heard about a lady or a young man who is going through issues, but now umbona lo muntu, he or she does not look like the issues that he or she is going through? Ngoba lokugula lokho lokusiphethe bathandekayo kungeke kuze kusibulale. Ngalelinye ilanga ekhosi kutawuba ne-occasion ngegama likaJesu. Uma athi lo mntwana lohlabelako, let your Shekinah glory embrace us, Nkosi siside nakule timo lesibhekana nato, embrace us so that buso bethu bungabuki tona, bubuke wena ngegama likaJesu. Allow me to announce namhla emini, kungeke kukubulale. Ungayekeli ukuthi aye enkonzweni, ungayekeli kumthemba uNkulunkulu. Lokhu lokuphethe kungeke nakancane kuze kukubulale. As I conclude and sit down, allow me to challenge you namhla ekuseni kokuthi nawubuka le timo lesengakuto, le temptation yoku give up, le temptation yokuquita ivele ibe iningi kakhulu. kakhulu. Some theologians argue that lokhu lokwakungole linyeva lelalihlabe Paula was an eye defect, kwakunenkinga emehlweni akhe. Kungako most of the epistles akatibhaleli Paula, ubhalelwa ngumuntu ngoba kuthiwa emehlo akhe abesanele nkinga. But ake ubuke tonke tincwadi letibhalwa nguPaul angabone emehlweni. Don't those epistles, don't those letters encourage us thina lesibona ke emehlweni? Ubhala, uyathumela, uyakhuluma ukuthi bhalela libandla laseKorinte, ulitshele ukuthi bhalela libandla laseKolose, litshele ukuthi bhalela Philemon, umtshele ukuthi yena kuloyo mzuzu yini lenga discourage wena with both your eyes intact and working, functioning properly? Angenda noma yini. Ey, angenda noma yini. Lo Jesu wakho ayemalangeni, Jesu wethu. Sesitaba na two sets wema worshipers, laba labasha nalaba labativa kuletintfo letibelethweni ukuthi nayicalelwe phasi kufuna ungayingqongi, yehlise. Uyababona ke abantu labangake bahlatshwe ngemanyeva, thina babanyeva siyishayela phansi emalangeni engadimulo. Jesu angenda noma yini. Mhlaba ngewakhe, umhlaba ngewakhe. Jesu wethu nokugcwala kwawo. Emalangeni. Emalangeni enkhatimulo angenda noma yini. Umhlaba ngewakhe. Umhlaba ngewakhe. Ngane kugcwala. Nokugcwala kwawo. Emalangeni Jesu. Emalangeni enkhatimulo. Jesu wamangenda noma yini. Mhlaba ngewakhe. Umhlaba ngewakhe nokugcwala kwawo. Jesu wethu. Emalangeni. Yena angenza noma yini. Angenza noma. Ngalesikhathi uhlatshwe ngilelinyeva, alivami ukunqonga lelive, ukhuluma ngathi ushantshulela Satan uthi it's okay whilst it lasts. Kunento lengiyadika, my God is able. uNkulunkulu angenda noma ngabe yini. Amen. The challenge you are going through, serious experiences labuhlungu, uNkulunkulu angenda noma ngabe yini. Ngesimlalele moya ongcwele. Kukhona umuntu okhuluma kwahlabela uthi kulalela uNkulunkulu uyabida. Sometimes kubiza ukuphila kwethu, sichubekeni simlalele kuwo wona lawo emalanga engadimulo angenda noma yini. Angenda noma yini Jesu. Noma yini. Schools are opening this week, angenda noma. Some of us bathi butathi imali sitayithatha. Emalangeni enkhatimulo. My university students ayatililela. Angenda noma yini. Kube ngahamba ngayofundzela eJapan, ngenda noma kuyo yona le levaliwe. Bantu abami, niyawugraduate kuyo, niyawube niqhamuka lapha endasi nemjiva yenu ibukeka ivaliwe nyalo, but not every closed door is locked. Angenda noma yini Jesu. Simile ngetinyawo, singena emthandazweni. Angenda noma emalangeni Jesu. Emalangeni enkhatimulo. Babe Mthetho kuyinto sikhulekela angenda. Noma yini. Our eyes are closed. Jesu wethu angenda noma. Our eyes are closed. Angenda noma Moya ongcwele emalangeni Jesu wena wedwa Jesu umhlaba ngewakhe Jesu wethu lokugcwala siyakwethemba dwala lethu wena wedwa Jesu umhlaba ngewakhe kugcwala kwawo emalangeni Jesu for the last time. As we sing for the last time, ungakhona ukuthi sholo la ukho la ukhona khona la ume khona uthi Nkosi ngiyavuma, may this that I'm going through kungangibulali njengekusho kwakho. Mhlaba ngewakhe Umhlaba ngewakhe nokugcwala kwawo nokugcwala kwawo emalangeni akehlule kuJesu angenako yebo umhlaba ngewakhe umhlaba nokugcwala kwawo nokugcwala ngimbonile akehluleke emalangeni angena noma yini angena noma yini. Hallelujah, hallelujah. Ngicela siphakamise intandla tethu bazalwane. Yes, Jesus. Of a truth, Lord, the earth is yours and the fullness thereof. Yes, Lord. We thank you, Father. We join with the angels of heaven Oh, Jesus. and we say the Lord is good and his mercies endure forever Yes, toward Lord. us. Yes, Jesus. Great is thy faithfulness, O God. Yes, Lord. Siyabonga namhla ekuseni Jehova loyingcwele. We thank you for the Holy Spirit, the Spirit of grace, the Spirit of truth, the Spirit who leads us into all truth. Oh, yes. We thank you for him, our comforter, the Spirit of God who searches the mind of God and reveals the thoughts of God to his people. Nanamhla ekuseni Jehova loyingcwele siphakamisele emavi ethu kuwe. We say Hosanna, Hosanna in the highest. Hallelujah. Thank you. How excellent is your name, Lord, in all the earth. Oh, yes. We lift up the name of Jesus, name above every name. We thank you, Father, that at the mention of the name of Jesus Christ, every knee bows of things in heaven, of things in the earth, and of things under the earth. And every tongue confesses that you are Lord to the glory of the Father. Thank you, Jesus. Siyabonga namhla ekuseni Jehova lonemandla. We thank you that nothing that comes to us comes to destroy us. Hey. Kodwa Nkosi kusenta ukuthi sihlakaniphe kusenta ukuthi amehlo ethu avuleke Thank you, and understand your wisdom in your dealings with us. Yes, Lord. We thank you, Father, this morning in the name of Jesus. Pour out your anointing upon your people. In the name of Jesus Christ. Let the anointing of God break every yoke of oppression in the name of Jesus. Let the anointing break every yoke of sickness and disease. In the name of Jesus Christ, let the anointing of God break the yoke of ignorance. Yes, Lord. Thank you. In the name of Jesus Christ. We thank you, Father, this morning, and we say, Holy Spirit, do as you please. Do as the Father has sent you to do. Amen. In the name of Jesus Christ. Nkosi khuluma kule ndzawo, for this is the place that was appointed for you, Holy Spirit. Yes, Lord. In Jesus' mighty name in the earth. Father, these are your people. They have come before you. Amen. There is no other God that we know. Yes, There is no other God that we serve. Father, we will serve no other God. And we will listen to the voice of the Holy Spirit. Yes, Jesus. In Jesus' mighty name. Bless your people, Father. Amen. Release a blessing upon them. Stretch forth your hand upon your inheritance, O God. In the name of our Lord and King Jesus Christ. And the church said, Amen. Amen. Amen.